Hello, my YouTube friends. It is purely coincidence, but I'm wearing a Tommy Hilfiger top and I'm reacting to Stray Kids today, specifically to 3RACHA. I know they're like the producers, composers of the group. In my mind, I just picture them as very smart, very creative people. But then I know because of Stray Kids, it's gonna be a lot of chaos and laughter, so I'm kind of expecting that as well. By the way, if anyone has watched Stray Kids at Met Gala, so let me know in the comments whether you like their outfits or not, because I don't hate them, but it's like meh, you know. Anyway, let's get back to the video now. Okay, I think this video, just for context, is an edit compilation, but it's from Chance Room episode 100. I'm so sad that I don't get to experience Chance Room like before it actually ended for good. 그죠? 오늘이 벌써 100회가 되었다고 하네요. 벌써 이제 그 EP 이제 두 숫자가 아니고 이제 세 숫자가 되어버렸어요. Yay! Okay, one question, because again, I'm a very baby stay and I just started studying Stray Kids the same time as I started this YouTube channel, and I actually don't get to experience and watch Chance Room live. Just curious, does he do this like randomly, or is there like a set schedule, like every week, a few times every week, every 2 weeks, or whatever? Please let me know in the comments. Thanks. It's like 100 is a lot. If he does it for like every week, then that means, how long is that? 2 years? A bit more than 2 years? Yeah. 오늘 사실 이제 게스트들을 이제 준비해 왔고 시간을 보내려고 해서 또 오늘 사실 여기서 끊고 갈게요. 저 이거 케이크 잠깐 옆에도 두고. 네네네. 네, 알겠습니다. Is Han like making a joke here? Like, 자, I'm guessing that's like sarcasm. 네. 그래서 저희가 오늘 와, 형 100kg라면서요. 축하해요. 연기 어색했나? 다시 한번 해보자. 자, 픽스리. Okay, so they're trying to act. So okay, I get it. 잠시만요, 여러분. Chan hasn't even got through the intro and there's already so much chaos happening. Oh, I love them. 준비됐어? I love Chan's laughter so much. It's like, it's so infectious. Like you just want to laugh when you hear him laugh. 네. 없던 일이었던 것처럼. 아무것도 없지. 이제 아무것도 없어. And the cake is pink. And how cute. 네, 그래서 제가 오늘 게스트들을 초대하게 되었는데요. 언제 올지 사실 잘 모르겠는데 Okay. 언젠가 들어올 거라고 제가 곧 올 시간이 다 된 것 같아요. 네, 그래서 이 방금 쿵쿵쿵 소리가 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 찬이요. 와, 생일 어머! 축하합니다. 와, 이게 뭐예요? The acting is so funny. 아, What is that? Chan is like, what is that? When it's like obviously a cake in front of him. He's so hilarious, like unintentionally hilarious. Also, isn't this live anyway? So I'm guessing like it's just for fun. Like they're just trying to act out the skit, but everyone knows like it's already planned, right? 오케이. 네, 감사합니다. 하나, 네. 둘, 셋. 오, 예. Yay! 또 왔어. 생일 축하합니다. 잠깐만. Everything's pink. Is Mangji's favorite color pink? That'd be so cute. 형 닮은 꽃이 있길래 한번 주워왔어요. 맞네. 아무튼 네. 저희 맞춰 입었어요. 맞아요. 오늘 이렇게 Alright. Oh, denim. 집이라서 이 스리라차가 이렇게 찾아오면 오케이, 자 그러면 좋을 것 오랜만에 같아서. 저희 단체 인사 한번 해볼까요? 하나. 원인 집이야. 하나. 오케이. 하나 왜 그러냐? 원, 투, 쓰리. 라차 스파이라이트. Oh, okay. That's my first time hearing their chant. It's actually really good and it's cute. I love that. That's creative.
오늘 한번 우리 룩을 한번 뭐 일단 자랑해 먼저 앉고 얘기를 해볼까요? 그럼 지금 이대로 앉으면 돼요? 일단 아니 뭐 일단 먼저 앉으세요. 네, 제가 일단 편하게 네, 앉고. It's not even visible. What are they doing? 지금 실시간으로 지금 100만 분들 Oh, 보고 있는. that's a lot. That's a lot. 그럼 100만 분들한테 뭐래? 그러면 안 부끄러워. What? 100회는 이제 다음 주에 다시 예쁘게 You guys are handsome. That's okay. 우리가 잘 준비해 왔잖아. 오케이, 그럼 한번 보여줍시다. 그래, 보여줘야지. 이 모든 아이디어가 다 우리 창빈이 아이디어였어가지고 Why does he sound like he's gonna cry? 창빈이 아이디어였어가지고 잠시만 기다려주세요. 제가 이거 각도만 조절해주고 여러분, 자신감. 항상 자신감 있게. Okay, I didn't expect that. That matching colors sweatpants, joggers, what do you call them? Why did they choose that colors? Guys! Guys! 뒤로 한번 줄까요? 멋지네. 자신감이에요, 멋지네. 여러분. The pink one is so hilarious though. 잘 보이게. But it kind of looks good and hot. Well, I mean, it looks good in all of them because they look good. 이제 100회 특집의 만큼 얼굴을 못 들겠어. Swag. 야, 우리 처음 시작해. 예. 검은 티셔츠. 자 그럼 바로바로 진행할게. 그랬어요? 네. 좀 약간 티 안 나게. A playlist, okay. 뭐 듣고 싶냐? 아니면 약간 추천해주는 만한 노래가 있냐? 이렇게 해서 제가 또 받아왔죠. 우리 세심한 남자. 어디 간지러워? 눈 간지러운데 이렇게 하면 안 돼. 어디 간지러워? Why can't he do it? 아 왜요? 왜요? 그러면 왜요? 그래서 뭐 한다고? 왜요? 그러면 청약형 벗을까요? 어차피 다 검은색인데 안에? 아 그래? 아니 근데 자켓이 성이 포인트 아니었어? 저 이게 근데 이미 That's true though. The sweatpants still the show. 까만 Oh! 핑크. The shoes are matching too! That's so hilarious. And what's even more hilarious is the fact that they actually own this stuff. Like I think Changmin said that shoes was ironed. So they actually wore that stuff with very bright colors. I mean, I don't have anything against bright colors, but I just don't really expect them to own so many bright color stuffs. 좀 숙소에 있고 두고 온 거 아니에요? 하드디스크? 하드디스크 숙소에도 있고 여기도 있기는 해. 왜? Why? Why? I don't get it too. 아 그래? 그쪽에 있었어? 그럼 내가 갖고 온 거 뭐야? 이렇게 하는 거지. 아 그럼 나 그냥 가면 되는 거지. 그렇죠. 형 가면 이제 우리가 이제 찬방 말고 창방으로 그럼 다시 해볼게. Planning to 아니, 됐어요. take over. 이미 김 샜어. 아 그래? 김 먹고 싶어. 김 먹자. 김부가 맛있는 김부가? I'm like struggling to follow this conversation's flow because they just switch so quickly. They just say the most like the randomest thing ever and just switch so quickly on top of that. Like, what? Is this how smart people minds work? 사과를 사각사각. 오 잠깐만. 집가? 김부각도 바삭바삭해. Ouch. 받아줘! 알았어. 아하 이 배꼽. 네, 저희가 또 이렇게 That's so late. What the heck? 아 미안하다. 그거 무서운데. 미안해. 오케이 진행해 볼까요 이제 진짜? 초대하지 말 걸 그랬어요. 진행을 해봅시다. 아니 뭘 He's regretting it now. 축하해주고 싶어서 이렇게 와가지고 꽃도 들고 오고 이거 케이크도 들고 오고. 알았어 내 괜한 말했다. 아 진짜 서운해요. 진짜 서운해요. 내가 괜한 말을 했구만. They're so random. I love it. How are you? I'm fine, thank you. And you? I'm fine, thank you. I'm fine. Why is it suddenly English? I'm fine, thank you. And you? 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 I'm fine. 여기서 또 Oh my god, my humor is so broken.
That was so hilarious. They just keep saying, I'm fine, thank you, and you over and over again because that's probably the only word they can say right now. 창빈이의 그 라이브감을 또 들을 수 있죠. Ooh. Okay. 네? 뭐라고요? 아, 나 지금 네. 반응 보고 있어. 아 그거 일부러 라이브 찍으려고 그런 거예요. 아 그래? 네. 알았어. 여러분들 보시면 아시겠지만 조금 박자 좀 빠르게 느껴질 거라고 생각을 해요. 근데 그게 제가 리허설 때 해보니까 많이 빠르던데. 너무 똑같이 했거든요. 근데 이게 음원인가 싶을 정도로 똑같이 했는데 이러면 우리 스트레이키즈 라이브 안 하네라고 그치. Okay, I get it. This is like an Okay. excuse, I guess. 딱 마음 먹었지. 이거는 라이브감을 티를 내자. 그래서 박자 일부러 빠르게 약간 하는 변수를 주자. So Jongbin was sort of like a bit too fast for the beat. I don't know which performance they're talking about, but then he's making the excuse that, oh yeah, like I did that intentionally because, you know, I want to make it obvious that we're singing live. Classic. 그런 식으로 얘기를 해요. 아니야, 내가 일부러 아니야. 내가 설마 내가 거기서 나 긴장해가지고 설마 내가 긴장해서 박자 빠르게 했을까봐. Poor Bangchan. 내가 미안. 진짜. It's only like what, 8 minutes in, and Bangchan's already said sorry multiple times. 그래. 나는 진짜 어이가 없는 거야. 그러니까 나는. 내가 설마 실수했을까봐 내가. 그럼 영상 보지 말까요? 형, 맞. 안 본다면 내가 뻔뻔하게 그냥 할게요. 봐요. 너 맞아. 알았어. 알았다고. 내 말 맞아. 고마웠어. 그럼 보지 말까요? 봐요, 봐. 보는 걸로. 목도 벗어도 못 깔아보라 결국에는 살아남아 어떻게든 살아남아 내가 깔아봤지 않는 세게 밟아 답은 하나 모두 까고보면 돼와 너무 잘하네 이 친구. He's so good though, I do admit. 그래서 어쨌든 이게 추천곡들 받아왔는데 누가 추천했는지 제가 네 비밀이에요. 제가 알려드릴게요. 형이 비밀이라고 하니까. 알아? 몰라? 이거 모르잖아. 몰라도 다 들으면 누가 추천했는지 다 알죠. 와. 제가 우리 멤버들이 그거 고르는 거 모를까? Telepathy. 내가? 에이 그거 모르죠. 어떻게 알아 그걸? 내가 뭐 신냐 내가? 필리스 생긴 건데. 뭐? Oh no, he didn't remember? 9월 15일. 오. Okay. 22일. 9월 22일. 오. 리노 형? Oh no. 10월. 10월. 잠깐만요. 10월 20일? 23일? 10월 23일. 23일. What's wrong? I don't remember. 얘는 있다? 10월 25일. 큰일 났다. 큰일 났어. 너 이제 지금 이거 리노 이거 듣고 있어? 10월 22일. 25일. 내가 25일을 했잖아 아까. 내가 25일을 했잖아. 다음 곡은 Okay, one question though. This is not entirely related to Stray Kids, but I just have a question because this is something that I've noticed a lot with my guy friends as well. Guys don't tend to remember each other's birthday that well. Like, I don't know how it is for guys, but generally for girls, if I'm like friends with a certain group of people, especially if they're like group of best friends, like one of the first things that we try to remember is their birthday. Like, we just try to remember everyone's birthday. We'll do something special every birthday and stuff like that. I'm not saying that guys are not close if they don't remember their birthdays. I've seen so many guy friends of mine that are so close. They spend every day together. They like spend all of their free time together, but then they don't remember each other's birthdays. So is it just like because guys don't value birthdays that much, or what is it? Well, I mean, my audiences are mostly girls, so maybe I won't have an answer. But if you are one of those rare guys that are watching this video, please let me know in the comment, okay? Thank you. 다음 곡이 뭔가요? 소고기. They're so synchronized. 토끼야. 불렀어? 형 돼지 토끼. What? 차이가 있어 차이. Fake rabbit. 성이 돼지고 이름이 토끼야. 성이 돼지가 돼지가 먼저네? 성이 돼지면 Why is Changmin called Pig Rabbit though? I mean, I thought he's called Pig because he's sort of like buff and he eats a lot. But then, what's the rabbit? What's the correlation? I don't get it. 아니 바다 코끼리가 좋으면
돼지 바닥 코끼리가. Pig Waller sounds very bad. 아니 그건 그냥 뚱뚱한 바닥 코끼리. 그것도 줄이면 돼지가 되긴 하네요. 돼지 바닥. 그러면은 다음 노래가 뭐죠? He's so cute. 다음 노래 갈게요. 예. 다음 노래는 또 스페셜한 추천을 받았어요. 야야. 다음 노래. 다음 노래. Ouch. 다음 노래. I love how Han is so baby girl here is all 다음 in 추천 pink. 바로 한번. Let's go. 아 이거예요. Oh, I've seen this. I've heard this song. It's so hilarious. 점심을 빨리 마시는 거 먹어야겠다. I can't believe they made this masterpiece 하게 되었는데 with these hilarious lyrics about Changbin. Oh my god. Ah, 제 차례. they're like so talented and then serious at the same time. 지금요? 혹시 한 씨가 괜찮다면 네. 오늘 100회 특집인데 네. 특별한 특집인데 한 씨의 벌스라도 혹시 어느 정도 작업하는 모습을 한번 보여주고 가는 게 어떨까? 나 그러면 네. 댓글에서 가사를 몇 개 추천받아서 오. 그걸 넣어서 만들어줬어. 좋아요, 좋아요. Nice, nice, nice. 돼지 코끼리건 토끼건 너 언제나 될게. 아 이것도 넣어야겠다. 좋았어. 돼지 코끼리건 뭐였냐? 돼지 코끼리건 토끼건 Even the fans are in on this joke. 넌 언제나 뭐였지? 대끼 안 해. 넌 언제나 돼지하라고 하지 않았네. 넌 언제나 대끼야. 오케이, 대끼야. 그냥 대충 이렇게 해보고 아, 그래? 나머지 프리스타일로 해봅시다. 좋아요. Oh, they're recording it straight away, like during live. Oh wow. 잠깐만. Wow, they're so talented. 오케이. 중간 정도? 좋아요. 자, 한번 해볼게요. 돼지 코끼리건 형이 토끼건 넌 언제나 대끼야 아니면 돼지인가 하늘 형은 전보다 살이 많이 빠졌어 조심을 잃었어 Oh, I cannot with this, guys. First of all, they are very talented. The voice sounds so good. The song sounds so good. Even this like demo version, like it's so beautiful. It sounds kind of sad as well. It's very pretty. But then when you actually pay attention to the lyrics, like I just can't contain my laughter. I want to enjoy the song, but the lyrics just stand out too much. 오케이 그다음 프리스타일로 간다. 다시 해볼래? 아니면 바로 진춘? 그 뒤는 프리스타일로 갑시다. 오케이, 그럼 다음 부분 넘어갈게요. Oh, like freestyle the lyrics, or 예. 형은 살이 너무 빠졌어. 처음보다 초심을 너무나 잃었어. 왜 매일 저녁 야식 시켜 먹던 습관 어디로 가고 운동을 하고 있어. 너무 마음이 아파 야위 여가는 형의 턱살을 볼 때마다 동생은 마음이 너무 아파서 비타민 C라도 챙겨주고 싶을 마음이거든. 형은 나의 정말 너무나도 위대한 형. 여기까지 합시다. 위대한 형까지. 위대한, 오케이. 위대한 형은 he's good though. He's so good. 위대한 형까지는 거짓말이었으니까 위대한 형만 자릅시다. 오케이. 슬픈데? 자, 형은 나의 돼지 아니면 그냥 돼지 아니야 솔직히 어울려 바다 코끼리 너무 귀여워. This is like dissing Changbin. 계속해. 마음 주지 마. 나 잠시만. 나 고기를 너무 많이 삼켜서 배 아파. I cannot with this, guys. 이거 너무 좋아하는 거 아니에요? But kudos to Changbin though. He doesn't get offended at all. Like he actually takes everything with such a big heart. You know, that's really good to have a friend like that. 그래 스테이만 좋으면 됐어. 그렇긴 해. He gave up. 됐어. 내가 바다 코끼리가 돼도 형 바다 코끼리 좋다. 돼지가 돼지 코끼리예요. 돼지 바다 코끼리가 돼도 형 나 바다 코끼리 좋아. 바다 코끼리 좋아. Han is so excited about the walrus. 바스코끼리 얼마나 멋있는데. 야, 바스코끼리 멋있다. They're like walrus is so awesome, but then they keep laughing.
너무 웃겨. 돼지 아니면 그냥 돼지 아니야 솔직히 어울려 바다 코끼리 너무 귀여워. 우리해. 우리 해봐봐. 우리해. 야, 형 바다 코끼리 텐딩 되고 있다. I can't believe it actually trending on Twitter. The power of Stray Kids. Oh my god. Oh, my mouth hurts. I laugh too 더 much. 아니면까지 이거 쓰고 코끼리. 아니야 솔직히 어울려 바다 코. So they recorded everything. 내가 Arrange and 사랑하는 compose it straight away. 서창빈 영어로 이름은 SPR 다시 해보자. 형 도대체 왜 입었어 왜 입었어 바지? Why are you wearing pants? 바지는 입어야지. 내가 진짜 바람 끼는 줄 알아 이 자식아? 바지는 입어야지 임마. 사람 취급은 해 임마. 아 미안해 나 정리하고 할거 나 진짜 인터뷰를 못할 것 같아 나 정리하고 아왜 입었어 바지가 나올 줄 몰라서 여기서 끝내. I don't know if Jungmin's actually mad or not though. 바다코끼리가 싫더라고요. 아 진짜로? 진짜로? 아, 실시간 트렌드 6위라며 바다코끼리. 진짜 왜 그렇게 하고 스테이도 아나 진짜 이 왜 이래요? 야 바다 코끼리 얘기 누가 꺼냈어 오늘? Hand. Oh my god. Stays are so hilarious. 야 한이 지금 흥분해가지고 지금 가사 다 나온다. 지금 계속 나오고 야 있어. 재밌냐? 재밌냐고 임마. 형의 목소리는 마치 무야호 언제나 귀 속에 조용히 내게로 속삭여 물론 난 사랑하거든 우리 형의 모든 걸 그러니까 하고픈 것들 다 하면서 살아. 아 좋아요. And that's how the Muyawi comes into the song. Oh my god. 아, 코끼리 실트 4위래요 와 진짜로? 와. The power of 바다 stays. 코끼리가 엘리펀트 seal 아니야? 맞지? 여러분들 제가 아닌가? 웬만해서는 실트라고 하면 정말 감사드리고 바다 싶은데요. 코끼리가 별로 감사하진 않아요. 아, 코끼리 4위 딱히 감사드리지 않아요. 바다 아 바다 코끼리. 코끼리 진짜 아 워월스구나. 아 아 진짜 그럼 워월스네 엘리펀트 seal 형 말고. 멋있잖아 왜 이렇게 귀엽게 생겼냐? 귀엽다 아니 I shouldn't laugh. I don't want to laugh. I'm so hilarious. Okay, don't laugh. Don't laugh. It's cute. It's cute. Jungmin is cute. Jungmin is cute. Okay? 야나 스키즈로 데끼 그것도 나왔어 He's sulky. 아니야. 저거도 아니야. 저거도 아니야. He can't stop laughing though. Han looks like he's suffocating there. Oh, poor Jungmin. 아니야 우리 창민 데끼야. Chan is so cute. 아니야 우리 언제 데끼야. 자고 나의 손을 잡아줘. Why is he mad at Chan though? 왜 나 안 잡아줘? 왜 나 안 잡아줘? Oh, he's sulky. But I thought Han was the one who made fun of him. 아 좋습니다. 아무튼 네 백현 선배님의 다음 추천 노래. 아 이 노래 알죠? 자 참 이 노래 알잖아요. 알잖아요 이 노래. 아 참 이 노래 알잖아요. 아 참 이 노래 알잖아요 이 노래. 화면으로 봐. 아, 이 노래 알죠. What song is this? 이건
Is this a Stray Kids song? Or... 진짜 이거는 명곡이야 진짜. 이거는 다 독보적이죠. 네, 스트레이키즈의 Oh, yeah. 어떤 It's 노래죠? very Stray Kids style, that's why. 이와 The hair. 이와 바닷빛. Okay, now he's dissing himself too. 이제 즐기고 있지. 재밌네. Everything. He's like on the way there. He's like getting more familiar with it. 이거 바다 거북이요? 아니면 그냥 육지고? 야 바다 거북이는 엄청 빠르지. 바다 거북이는 수영이 빠르지. 엄청 빠르지. 근데 바다 거북이 바다에 나오는 거 봤어? John, why are you gonna do that? 그거 아직 안 했네. 분명히 안 했어요. 그걸 깜빡했네. 깜빡했어. What is this? 그걸 깜빡했어요. 아니, 깜빡. 신호등이 깜빡. 우와 진짜 바다 거북이 생기지 않았다. 아니 말이 끝까지 들어야지. 생기지 않았다고 했어요. 생일이 않았다고 했어요 제가. 하고 한번 해볼까요? 우리 스테이와 함께 그룹 하고 한번 해볼까요? 진짜 How are you gonna do that? 마지막 한 번 더 보여주자. And it's so baby girl, I love it. They're so adorable. I love it. I love how they just keep making fun of each other during the live. Again, I haven't watched Chantrum and I'm really sad that I didn't get to experience watching Chantrum live. But oh well, there's nothing I can do about it. It's very sad how things happen and how like some toxic fans cause Chantrum to actually end permanently. But anyway, I think for a lot of stays, all the stays out there, Chantrum's going to be this really nice memories for everyone. So I think it's good that it ended that way. Probably it's probably for the best. But yeah, I love seeing this three Raja. I can tell they're very comfortable with each other. That's why they like just decent make fun of each other very comfortably. Like they're not, you know, everyone's taking it with a big heart. Like obviously sometimes you can get a bit sulky, you can get a bit annoyed, but like it's not a big deal, you know. It's not like something to have a big fight about. One thing that really stood out the most throughout the video for me is how close they are to each other. The way, like for example, they switch conversations very randomly and everyone knows what the other person's gonna like say or what the other person's gonna talk about, and you know, just play along with it. Like that alone is a testament of how close they are to each other. And then like they work very well together. Like Han and Bangchan was so talented there just now. Like they were making the song on the spot. Like Han was like doing freestyle rap, creating the lyrics out of nowhere, and he also recorded like a demo of the verse. Like he's so talented, he's such an all-rounder. I think it's nice how they actually seem to enjoy the process, like the songwriting process. Like they actually love their job, you can tell, like you can see it. That's all for today. This is a lot of fun, but deep down I think it's very heartwarming as well for me to watch this. And yeah, I'm gonna end this video here before it gets too long, and I will see you again next time, everyone.